Vigji, ogni tant tu sês propit un gjat dispetôs. Pussibil che no tu rivis a spietâ la tô volte par zuiâ? Lis regulis a disin che dome cui che al cjate dôs cjartis compagnis al pues zirânt altris dôs subit dopo. Se di no, al tocje al secont zuiadôr di zirâ e provâ a viodi se a son compagnis. Scolte, ma cuant che tu zuiis cui tiei amîs gjats, fasistu simpri ce che tu vuelis? Ma nol funzione cussì. No, no, no si fâs cussì. Al è propit dificil zuiâ cun te. Oh, joi. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dal gran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, dut plui biel dal gran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman. Sêstu content? Tu sês rivât a vinci zirant dome tu lis cjartis. Ma chel al è zuiâ di bessôi. Ma ce gust isal? Mandi Daria. Cuant che o zui cui miei amîs, no savìn decidi cui che al tache a zuiâ. Mi insegnaressistu une conte di fâ pe prossime ocasion che o zuarìn insiemi? Graciis. Sara. Sigûr, Sara, ti insegni dutis lis contis che tu vuelis. A son tantis lis contis par decidi cui che al à di stâ sot, cui che al à di stâ fûr o cui che al à di tacâ fra dôs scuadris. Anìn a cognossi cualchi conte. La prime che us conti jo e che us disarai cumò le à scrite Pier Paolo Pasolini, inte variante dal so paîs, ven a stâi Cjasarse. Pier Paolo Pasolini al è stât un poete e scritôr une vore impuartant che al à fat cetantis robis pe nestre lenghe e pe nestre culture. Spiçait lis orelis e disìnle insiemi. Aia, baia, no ti staia, sì e bi, comparì, tricul, tracul, ai, bai, buf! Tocje a lui. Aia, baia, no ti staia, sì e bi, comparì, tricul, tracul, ai, bai, buf! O vês di savê, fruts, che une stesse filastrocje in paîs diferents si puedin dî cun altris peraulis. Dal sigûr cheste le vês za sintude. Scoltaile ben, cheste le disin a Manzan. Sante striche di pitiche di piton, carabon, asinel, buine vite fore chel. Furio! Tocje a ti. Sante striche di pitiche di piton, carabon, asinel, buine vite fore chel. Cumò us conti une altre filastrocje che le disin intai paîs dongje di Gurize. Sêso pronts? Ai dai, come il mus di saco dai, tu mi reco, tico, taco, a, e, i, o, u, un bile mus, tu sês propit tu. Ai dai, come il mus di saco dai, tu mi reco, tico, taco, a, e, i, o, u, un bile mus, tu sês propit tu. Al è impuartant che ducj nô o savìn cuant che e je la nestre volte par zuiâ o par fevelâ. A scuele dal sigûr lis mestris us disin di alçâ la man cuant che o vês di domandâ alc. Ancje fûr di scuele al è impuartant rispietâ cuant che nus tocje a nô. Se o spietìn il scuelebus, nol covente dî une filastrocje par savê a cui che i tocje il prin di montâ sù. E nancje cuant che o sin daûr a spietâ di comprâ un bon gjelât. Al baste vê un pocje di pazience, viodi cui che al è rivât par ultin e po dopo ti tocje a ti. Sara, e ancje vualtris fruts che o sês a cjase, cumò o vês trê contis di podê doprâ cuant che o zuais. E se o volês o podês ancje provâ a domandâ a cjase vuestre e o scuviergiarês tantis contis dai vuestris paîs. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu o mandait un WhatsApp a 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. La mestre i domande a Luche: Luche, vuê ti fâs une domande di gjeografie. Disimi, isal plui lunc il flum Tiliment o il flum Stele? E Luche al rispuint subit: Il flum Tiliment, mestre. Brâf. E cumò disimi, di trop isal plui lunc il flum Tiliment? Alore, di 3 etaris. Vuê o lin vie li di Martina in fatorie. Met une barete e cjol une borsete. Cumò fruts e tache tante musiche cun Sache Burache. Mandi fruts, mandi a ducj de bande di Martina e benvignûts a Sache Burache. Vuê o ai voie di presentâus il gno miôr amì, Ralph. Ralph al è un cjan veramentri grant. La mê plui grande passion a son i cjans, ma une altre mê grande passion a son lis filainis. E une a scomence cussì: Ae bae, dome scae. Ma viodìn cemût che la cjante la nestre amie Nicole. Provìn a clamâle. Nicole! Mandi fruts! O soi intun puest magjic e cumò us fâs sintî une filaine che e à alc di magjic. Ae bae, dome scae, sie bie compagnie, tricul tracul, cemeracul, ae bae buf. Tricul tracul, cemeracul, ae bae buf. Ae bae, num che stae, tie bie compagnie, simeracul, tricul tracul, ae bae buf. Simeracul, tricul tracul, ae bae buf. Ae bae, dome scae, sie bie compagnie, tricul tracul, cemeracul, ae bae buf. Tricul tracul, cemeracul, ae bae buf. Ae bae, stae, num che stae. Tie bie compagnie. Si meracul, tricul, tracul, ae bae bu. Si meracul, tricul, tracul, ae bae bu. Mandi fruts! Bravissime, Nicole! Ogni volte che ti scolti mi piert vie. E cumò viodìn là che al è lât il nestri amì DJ Tubet. DJ Tubet al è il gno amì. Al è ancje il to? Sache burache us spiete, chi in cheste plane di Soe. Vedìn se o rivais a contâus cuant che o zuais custe ae, bae, dome scae, zie, bie, compagnie, tricu, tracu, ce meracul, ae, bae, buf. Ae, bae, dome scae, zie, bie, compagnie, tricu, tracu, ce meracul, ae, bae, buf. Ae, bae, num che stae, tie, bie, compagnie, si meracul, tricu, tracul, ae, bae, buf. Ae, bae, num che stae, tie, bie, compagnie, si meracul, tricu, tracul, ae, bae, buf. Ae, bae, num che stae, tie, bie, compagnie, si meracul, tricu, tracul, ae, bae, buf. Ae, bae, dome scae, zie, bie, compagnie, tricu, tracu, ce meracul, ae, bae, buf. Ae, bae, dome scae, zie, bie, compagnie, tricu, tracu, ce meracul, ae, bae, buf. Brâf, DJ Tubet! Vêso viodût? Al rive a cori e cjantâ insiemi. Fruts, ancje par vuê Sache Burache e je finide. Une bussade di Martina, a la prossime, mandi! Vigji, ce conte sêstu daûr a sgnaulâ? E par fâ ce po? Ah, tu stâs disint une conte par capî cui dai doi al à di tacâ a jemplâti di crochetutis la tô speche? Lasse stâ, o fâs jo, che tant o sai che cualsisei tiritere che tu dopris al tocje simpri a mi. E alore, un, doi, trê. Crochetutis par Vigji il re. Un, doi, trê. Crochetutis par Vigji. Nonde. Maman. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do crai.